Golte ho, tunin jong thusim thah khat ana sei kit tautin, hi thusim hin sei kit dingu ahile, mongpung khatna thilha ana um kichat umtah thusim ana sei utin, apatna kona ajona chan nangai dingin jong kahin tem uve. Thusim ahung kipat pat a chun Elena kiti ama hi anu le apa in gampam in school ana kaisah lhonin, lha thum jouvin Elena jong chuti ahin mumu ahin, inlam ahung kiledoh tan. Ni thum jouvin bou Elena jong in ahung lhung bep in, anu apa mel amumu a chun Elena jong atha anom in akipah lheh jenge. Phat le ni ahung chal in Elena in jong aloi agol mel amu phat a chun alung among in anopsah lheh jenge. Nikhat hi Elena jong anu toh apa toh louvai akon khom tauvin, lou mun alhun lhun uva hin na atong pan tauvin, chomkhat jouvin nilhah lang ahung lhing tan, amaho in jong inlam ahung kile kit tauvin, in alhun lhun uva hin Elena in jong alel lheh jengin, jan an aneh chai jou jou ahin ama jong a-imu pai tai. Jing nikho ahung vah tan, Sunday ni ma ahi jeh a chun, Elena in jong aloinu Hohoi koma hin, vahdohna hite atin, jingkah houin kikhen jouvin, amani jong apotdoh lhon tan, avahdoh lhonna ahin mun nomtah khat ahin atou lhon tan, neh ding tampi tah akichoh lhonin, nomtin akihoulim lhon tan ahi. Aloinu in jong hitin asei tan, Gol, nang lah itile nalekha simna lang nache kit ding hitam, tin adong tan ahile, Elena in jong, Gol, tulha joule kiche kit tante, ahinlah Gol, kanu kapa nangho kangai in, che kit ding jong kanom tahih beh e Gol, ale kache da ding pata o, atin le, aloinu in jong, Gol, hiti chun gel hih in, phat khat tengle nomtah a ikimuto khom kit diu ahi, hiti chun gel hih in, nang le nang kisulung neo ji hih in, atipeh in ahi. Amani jong akihoulim lim lhon le hetman louvin nilhah lang ahung hitan, amani jong inlam ahung kile phei lhon tai. Kho ahung lhun diu kon ahin mongphung koma chun Elena in jong imacha hephalou a chun mongphung koma chun jun athan ahile, Elena jong in alhun lhun a kon a chun tahsa dammona ahin nei pan tan ahi. Jan ahin Elena in jong bu nelou, imu talou a chun aum in, anu le apa in ahou jongle adonbut tapon, anu le apa jong alung adong lheh jeng lhon tai. Jing nikho ahung vah tan, Elena jong achangseh a chun tolin ana kitung tan, anu le apa in jong aven ahile, akicha lheh jeng lhon tan, ajeh chu Elena hi thilhapa hin asuhgenthei a, alunggel asuhmohpeh ji ahi. Hiti jeh a chun anu le apa in Elena jong chu nilhum keijin aboipi jeng lhon tai. Jan ahung hi pung 20 lang ahung lhin ahin, Elena jong ahung kithou in, ama in jong mi ahcha kihenna ahol tan, in khat ahin ahin mu tan, Elena in jong ahcha chu asel a chun ane tan ahi. Ajeh chu Elena sunga lutpa hin gancha ho hi asel a bou aneh ji ahi jeh a chun Elena in jong asel a aneh jing ji ahi. Phat le ni ahung kikhel jingin, Elena in jong janseh a chun gancha, ahcha kiti ana ha neh lheh jeng tan, miho in jong gancha ahcha ne aum hi ahin het a pat a chun, amaho in jong ahin khol pan tauve. Jingkah khat hi Elena nu le pa in jong achanu hi avet jou lou mong mong phat ahin, amani in jong lou in in apui lhon tan ahile, doctor pa in jong hitin aseipeh tan, nachanu hi jendam thei hitaponte, in langin jo puiphei lhon in lang, taodam thimtah khat ho joh khu vetsah lhon tan, ahin tipeh lhon tai. Elena nu le pa in jong sei ding dang ahe tapon, amani in jong achanu chu in lang joh in ahin puiphei lhon tai. Jan ahung lhin a hin Elena in jong mi thipbeh laitah a hin ama jong thilhapa chenna mun langa chun ache phei tan. Elena jong mongphung umna mun alhun lhun a chun ama jong ha nui nui in anui in mongphung koma chun atou tan ahi. Jingkah kho ahung vah tan, anu le apa in jong Elena ahin holmo tan, akhosung a chun mi in ho aga hol lele hon tan ahile, amu jou mong mong tapon, chuphat a chun akhomite ho in jong Elena nu le pa chu ahin kithopi uvin ahin holpi pan tauve. Chomkhat jouvin pasal mi ni mongphung langa chun aga hol hon tan ahile, amani in jong mongphung koma chun Elena ana lup chu ahin mu tan, amani in jong in langin ahin pui phei hon tai. In alhun lhun a chun akhomite ho in jong Elena tahsa ho chu atham tauvin ahile, atahsa ho jong chu tham ngam ngam jong aumpon, avot lheh jengin ahi. Akhomite ho in jong alungdonpi lheh jeng uvin, anu le apa amaisu hon chula koimacha ave ngam jong aumpouvin ahi. Anu le apa in achanu khat seh seh a bou anei hon jeh a chun, anu le apa in jong a-it lheh in angailu lheh jengin, ahinlah anu le apa in alungset vang a chun imacha alo thei hon pon, anu le apa in jong achanu chu ave hon in bolpeh ding imacha neilou a chun achanu chu alainatpi hon in akapipi jeng hon tai. Kum le lha phat le ni ahung chal in, Elena hinkho mandan jong chu ana chom cheh cheh jeng tan, akhomite ho in jong Elena umchan dan chu avet uleh kidang jong asah uvin, akichatpi lheh jeng tauve. Jan ahung hi ahin Elena in jong neh ding ahin hol pan tan, mi acha kihenna ahin ache kit tan, ama in jong ahin kiman in mun khat a chun ahin ne tan ahinle, anu in jong aneh pet laitah chu ahin mudoh tan, ama jong akicha lheh jeng taiye. Jing nikho ahung vah tan, Elena nu in jong achanu hinkho mandan chu agel gel le ama in jong ahetthem tapon, anu lunggel jong aboi jeng tai. Nikhat hi Elena te in ahin pasal mi khat ahung in, pasalpa in jong Elena nu koma hin hitin asei tan, He nu, thilbol thei tah khat, Pathen thu a mi jen thei tah khat aum in, ama koma hin puivin lang vetsah leu chun, ama hin ahetdoh ding ahi, ahin tipeh tai. Chuin Elena nu in jong tahsanna neitah a chun, ama in jong aloipa aseipeh in, amani jong akouvin ache hon tai. In ahung lhun uva hin janlam ahitan, taodampu in jong Elena chu aven ahile, alungset lheh jengin ahi. Ahinlah taodampu in jong Elena nu le pa koma hin hitin aseitan, Nachanu hi sotna thi ahitai, ipi dinga neihetsah vah lou ham, atipeh in ahile, Elena nu le pa in jong, Kachanu hi hitia ahung um a kona hin keini in jong bolpeh thei thei katin kabolpeh hon vangin kajendam jou hon pon, ahinlah tumasanga chun pasal mi khat in eihin seipeh hon phat a chun keini in jong gangchel in kahin hetsah hon ahi, atipeh in ahi. Jing nikho ahung vah tan, jingkah an neh chai jou ahin, taodampu in jong thilhapa umna langa chun Elena jong apui phei uvin ache phei tauvin ahi. Mongphung umna mun aphah phah uva hin Elena jong alupsah tauvin, taodampu in jong Elena sunga lutpa chu akoudoh tan, taodampa in jong, Ipi dinga hitia hi numeinu hi nasuhgenthei a natha ham, tin adong tan ahile, thilhapa in jong hitin aseitan, Ka insunga jun athah jeh a hitia hi kabol genthei a katha ahi, atipeh in ahi. Chuin Taodampa in jong thilhapa kom ahin ahet phah lou jeh a abol khah jong hin tin, ipi ding mong mong a chu mi chanu natha jing ham, nang jong nasopi nachate na-it bang bang a chu min jong achate a-it ahi, atipi in ahile, thilhapa in jong hitin asei tan, phat chomkhat joule hiche lai kho a cheng ho jong hi abon uva katha ding ahi, ati phat na chun Taodampu jong alung ahang tan. Ama in jong mongphung a chun thilhapa hung doh kit louna dingin thil ima aphulutpi in taona amang tan ahi. Thilhapa in jong lethuh ding atin thil imacha boltheina anei tapon, lethuh ding ati jongle ajou mong mong ji tapon ahi. Ajeh chu Taodampa hi Pathen thu a kimangcha mi ahi jeh chun koimacha in jong ajou ji pon, athilbol theina le athahatna hi Pathen a kona ahi jeh chun thilha ho in jong adou jou ji pouvin akichatpi lheh jing ji uve. Taodampa in jong thilhapa chu ahin thatdoh tai. Phat chomkhat jouvin mongphung jong chu ana phuhlhu tauvin ahi. Tuni khoa ithusim hin sei chu hichan chun thusim akichai tai.